Mae hen wlad fy nhadau yn anwyl i mi. Gwlad beirdd a chantorion, enwogion o fri. Ei gwrol ryfelwyr, gwlad garwyr tra mad. Dros ryddid, collasant ei gwaed. Afonydd i fi.
Hen iaith y Cymru mor ddiw ag erioed. Ni liddiwyd yr awen gan erchyll law braf. Na thelyn ber seiniol fy ngwlad.
Chwarelwr a glôr mewn